كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай ялхолгӀа дарс ду ШафиӀи мазхӀабехь йолуш йолу Матнул ГӀаяти ва Такъриб, имам Абу ШужаӀас язйина йолуш йолчу фикъхӀангахь. Цкъа керла дарс дӀадоладалле хьалха цхьа мулахьаза йийр ю ас дӀаяханчу урокана, пхоьалгӀа дарсехь вай ламаза догӀуш долуш долу хӀумаш хьахийра вай. ХӀокху соьгахь йолуш йолу матна, соьгахь йолуш йолу нусха тӀехь аьлла ду: «والذي ينقض الوضوء خمسة أشياء». Ламаз догӀуш долу хӀумаш пхи хӀума ду аьлла. Дукха йолу нусхаш тӀехь «ستة أشياء» аьлла ду, ялх хӀума ду аьлла. Оцу сайчунна тӀехь, цундела ас хӀокху тӀерниг дӀа а деш, дӀаяханчу урокехь иштта хьахийра вай, уьш дукха йолу нусхаш тӀехь ялх хӀума ду аьлла деана ду иза. Уьш вай хӀора билгалдира дӀаяханчу урокехь. Дуьххьарлерниг: «ما خرج من السبيلين», шина хьара араяьлла йолуш йолу хӀума ю элира вай. ШолгӀаниг: «والنوم», наб яр ду, «على غير هيئة المتمكن», мутамаккин воцуш. То есть шен лаьттахь дика вахийна воцуш, вижина Ӏаччахь, масалан, дӀатевжина Ӏаччахь наб кхетар, оцо ламаз догӀуш ду элира вай. «على غير هيئة المتمكن من الأرض مقعده». ТӀаккха иццахь мутамаккин волуш наб озийна волуш волу стаг ламаз ца догӀар хӀун ду хьуна аьлча, хӀунда аьлча хиъ Ӏаччахь наб озийна волуш волу стагана кӀорге наб ца кхета. Наб озайо цунна, ну, кӀорге наб ца кхета цунна, хиъ Ӏаччахь волуш волу стагана. Мутамаккин волуш хиъ Ӏаш валахь, я ирахь лаьтташ волу стаг, ирахь лаьттачохь цунна наб озийчий, цунна ламаз ца догӀу. ХӀунда аьлча иза кӀорге наб ца кхета цунна, шен дегӀан дола дало цуьнга. Амма вижина Ӏаччахь наб йина волуш волу стаг, оцунна кӀорге наб кхета, цунна уже ламаз догӀу. Иза шолгӀа хӀума дара вай, ламаз догӀуш долу хӀума. КхоалгӀаниг: «وزوال العقل بسكر أو مرض». Иза хьекъал дӀатилар ду вахарца я цамгарца. Вех хьекъал дӀатилла хили, я цамгарца цомгуш хилла хьекъал чуьра дӀатилла хили иза, цунна ламаз догӀуш ду. ДоьалгӀаниг: «ومس الفرج ببطن الكف». ТӀаккха бехке меттиг куьг Ӏоттар ду, тӀаккха куьйга кера агӀо. Куьйга кера агӀо цунах Ӏоттавелчий ламаз догӀуш ду. ТӀаккха: «ولمس الرجل المرأة من غير حائل بينهما غير محرم في الأصح». ТӀаккха хийра зудчунах Ӏоттавалар юкъахь пардо доцуш, махьрам йоцуш йолу. Иштта пхи хӀума дара вай билгалдина. ТӀаккха кхин йолу нусхаш тӀехь: «ومس حلقة الدبر على القديم، على الجديد». Сигал ца ваьллехь, иштта ду иза. «ومس حلقة الدبر» бохург, тӀехьа хӀума ара йолуш йолу метте, бехке меттиг вай, ذكر, вокху «مس الفرج ببطن الكف», иза хьалхара, иза бехке меттигах куьг Ӏотталар ду, амма «مس حلقة الدبر» аьлча, иза тӀехьара бехке меттигах куьг Ӏоттар хуьлу иза. И ялхолгӀаниг ду цхьайолу нусхаш тӀехь, далийна вай и дӀаяханчу урокехь ца хьахийнера, хӀокху тӀехь и доцу дела. Цундела цунна тӀе тидам бахийта лиира суна. Таханлера урок فصل في موجبات الغسل. Таханлера урок иза лийчар важиб хуьлуш долу хӀуманаш дуьйцуш ю. Муаллифас боху, رحمه الله: والذي يوجب الغسل ستة أشياء. Лийчар тӀедожош долу хӀуманаш ялх хӀума ду. ثلاثة تشترك فيها الرجال والنساء. Кхо хӀума, царах долу кхо хӀума тегаршна, зударшна юкъахь ду, общий ду. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, тегаршна, зударшна массарна цхьатерра лийчар тӀедогӀуш долу кхо хӀума, уьш: وهي التقاء الختانين. Ши бехке меттиг цхьаьнакхетар, то есть стага зудчунна совокупление ду-кх цунах, половой акт. И цо лийчар тӀедузуьйтуш ду. А цхьаболчеран цхьа искажённое понятие хуьлу, нагахь зудчуьнца вижар гӀаттар стаг хиллехь, иза оцу половой актехь вас валлалц Ӏийна вацахь, ламаз хила лийчар тӀе ца догӀуш санна, оцу кепара понятие хуьлу цхьаболчун. Иза искажённое понятие ю, хӀунда аьлча и бехке меттиг и шиъ цхьаьнакхетарца, التقاء الختانين, и шиъ цхьаьнакхетар, то есть уже оцу боьрша стеган и бехке меттиг цунна чу яларца лийчар тӀедогӀуш ду цунна. Стагана ду, зудчунна цхьатерра ду, башхалла яц цигахь. Оцу половой акт хилчи, лийчар тӀедогӀуш ду. وإنزال المني, мани ялар, мани сперма ю-кх стагана, мани ялар. Иза вижина Ӏаччахь хила иза, масалан, набарх хила иза, я шахӀватанца хила иза, цунна и араяьлча лийчар тӀедогӀуш ду, والموت, валар ду, велчи стаг лийчавар важиб ду. И кхо хӀуманна стага, зуда цхьатерра ду. А дуьххьарлерниг оцу кхааннах вай элира التقاء الختانين, ши бехке меттиг цхьаьнакхетар ду аьлла. التقاء الختانين боху, иза жимаӀ ду-кх, иза стагана зудчунна юкъахь хуьлуш йолу половой акт. ТӀаккха пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишас дуьйцу иза: «إذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل». Бехке меттига бехке меттиган чу яьлча, лийчар важиб хуьлуш ду аьлла. И хьадис имам Ахьмада шен Муснад чохь дийцина, Тирмизис, Ибн Мажас, ткъа имам ШафиӀис шен Муснад чохь далийна, имам ШафиӀи юкъа Муснад имам ШафиӀи аьлла, цхьа сборник хьадисаш. Цу чохь а деана ду иза: «إذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل». ТӀаккха Ӏаишас боху: «فعلته أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم فاغتسلنا». Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аса дира иза, тхо лийча а лийчира аьлла. ШолгӀаниг إنزال المني, иза сперма араялар ду. Сперма араяларца стагана лийчар тӀедогӀуш ду. Амма, масалан, гӀан набаршца и араяллехь, важиб ду стагана лийчар. А цхьаволчун, масалан, гӀенах гӀенаш гина цунна, ну, самаваьллачул тӀаьхьа хи ца хааделла цунна, шен сперма яла ца хааделла цунна, тӀаккха лийчар тӀехь дац цунна. Нагахь сперма яцахь, цунна гӀан набарш гарха лийчар тӀедогӀуш дац. Амма шен хӀума гина дага ца догӀу цунна, делахь а, сперма юкъа вас велла-кх иза, тӀаккха лийчар тӀедогӀуш ду. Цунна хӀума гина шен дага ца дагӀахь, цу тӀехь башхалла яц. КхоалгӀаниг валар ду, стаг велча лийчавар иза важиб ду. Стагана, зудчунна цхьатерра. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Бухари, Муслим чохь и ма-аллара: «اغسلوه بماء وسدر. Лийчаве иза хиций, сидр олуш, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀуманций лийчаве иза, аьлла цо. ТӀаккха боху муаллифас, رحمه الله: وثلاثة تختص بها النساء. Амма кхо хӀума зударшна шайна ду, стегарша цаьрца дакъа лоцуш доцуш. وهي, уьш, الحيض, хьайда иза месячный, юкъ зудчун хуьлуш йолу. والنفاس, нифаса иза доьзалхо хиллачул тӀаьхьа, где-то примерно 40 дней догӀуш цӀий хуьлу зударшна, цунах нифас олу. Оцунах и цӀанъелчи, хьайдах и цӀанъелчи лийчар важиб ду. والولادة, доьзалхо дуьнен чу валар, оцу дуьнен чу ваьлчи лийчар важиб ду, и кхо хӀума зударшна шайна ду. ТӀаккха хьайда долуш зудчуьнца вижар-гӀаттар стагана категорически мегаш дац, Дала Къуръан чохь и ма-аллара: ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. ولا تقربوهن حتى يطهرن. Царна герга ма гӀо шу уьш цӀанбаллалц. Герга ма гӀо бохург, и вижар-гӀаттар, жимаӀ, иза половой акт цаьрца ма хилийта бохург ду иза. И доцург кхидерг ма мегаш ду зудчуьнца, амма половой акт хьайда йолчун мегаш дац, месячный долуш. فإذا تطهرن, амма уьш цӀанбелча, فأتوهن من حيث أمركم الله, тӀаккха цаьрца АллахӀа шайна омар ма-дарра, юкъаметтиг хилийта аша. Ай, АллахӀа омар дина йолуш йолу меттиг хьалха меттиг ю, тӀехьа меттигах ларло аьлла вайна. И ду цигахь лууш дерг. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة. Месячный хилча, ламаз Ӏаддита ахь. فإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. Амма и дӀадаьллачул тӀаьхьа хьайн лийча а лийчий, цӀана а лой, ламаз де аьлла. И тӀедеанчийн ламаз Ӏаддита, и дӀадаьллачул тӀаьхьа цкъа лийча а лийчий, тӀаккха ламаз де. Ламаз дина тӀаккха лийча мегар дац. Масалан, ламаз хан хилла ю, оцу зудчунна хӀинца месячный сеццехь, цкъа ламаз дина тӀаккха лийча мегаш дац цунна. Цкъа лийча а лийчина хьалха, тӀаккха бен ламаз дан йиш яц. Иза Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. Кхечу риваятехь, Бухари риваятехь: فاغسلي وصلي, лийча а лийчий ламаз де аьлла ду. А вай цхьа риваятехь: فاغسلي عنك الدم, хьайн тӀера цӀий дӀа а даккхий, то есть цӀана а лой, тӀаккха лийча аьлла. ТӀаккха ламаз де аьлла. Нифаса, цуьнан хьукма хьайди долуш долу хьукм ду, оцу хӀумангахь ламаз дан ца магар, тӀаккха и дӀадаьллачул тӀаьхьа лийчар важиб хилар. Иштта кхоалгӀаниг муаллиф, рахьимахуллаху, иза вилада, бер дуьнен чу далар ду аьлла далийна. ТӀаккха боху муаллиф, рахьимахуллах: فصل في فرائض الغسل وسننه. Лийчар фарзаш, цуьнан суннаташ. وفرائض الغسل ثلاثة أشياء. Лийчар фарз, лийчар ду-кх иза, оцун фарзаш кхо хӀума ду. النية, дуьххьара ният дар ду, хьайн тӀера фарз хи даккха ният хьан хилар ду. وإزالة النجاسة, нажас тӀера дӀаяккхар ду, إن كانت على بدنه, нагахь цуьнан дегӀа тӀехь и елахь. وإيصال الماء إلى أصول الشعر والبشرة. ТӀаккха и хи кхачийтар ду оцу массо а чонна бухе, оцу дегӀа тӀе массанхьа и хи кхачийтар, и кхо хӀума фарз хи тӀера доккхучу хенахь ваджиб ду. Дуьххьарлерниг ният элира вай, ният иза хьан даг чохь йолуш йолу намерение ю. Хьан даг чохь долуш долу намерение, цунах ният олу. Амма и багахула алар, иза обязательно дац. ХӀунда аьлча пайхамара, алейхиссалату вассалам, я ламаз оьцуш, я ламаз деш, я марха кхобуш, я тӀера хи доккхуш, цкъа цхьана меттехьа багахула ният далийнера, ас ният до, масалан, ламаз эцар фарз, суннаташ кхочуш, я ас ният до делкъа ламаз диъ ракаӀат. И цхьана меттехь цо багахула аьллера аьлла деана дац. Ният хьан даг чохь йолуш йолу намерение ю. Хьайн даг чохь хаьа хьуна, хьо я фарз хи, хьайна тӀехь хьан фарз лийчар дуй хаьа хьуна, хьо и тӀера даккха гӀерташ вуй хаьа хьуна хьайн даг чохь. Хьо, масалан, ванной чу вахарца, хьуна хьо я хӀун дан волуш ву хаьа. Иза хьан ният ду. ШолгӀаниг: إزالة النجاسة إن كانت على بدنه. Нагахь дегӀа тӀехь елахь нажаса дӀаяккхар. Нажаса елахь, и тӀера дӀаяккхар, иза фард ду. КхоалгӀаниг: إيصال الماء إلى أصول الشعر والبشرة. Оцу массо а чон бухе хи кхачийтар. ДегӀа тӀе, хӀокху дилгӀан тӀе массанхьа хи кхачийтар. ТӀаккха меша хьан тӀера массо а чо тӀадабар иза ваджиб ду, лийчарехьа, уьш дукха балахь, кӀезиг балахь, башха хила яц. Пайхамара аьлла, алейхиссалату вассалам: «من ترك موضع شعرة من جنابة لم يغسلها فعل بها كذا وكذا من النار». Мила валахь шен дегӀа тӀехь цхьа чо меттиг йитинарг джанабатах дӀа ца доккхуш, йила ца юьллуш, «فعل بها كذا وكذا من النار», жоьжахати чохь иза дийр ду аьлла, деана иза Абу Давуда дийцина хьадис ду. ТӀаккха боху муаллифа, рахьимахуллахӀ, хӀокхахь кхо фарза кхоъ бен ца хилар билгалдели вайн, иза ният, тӀаьхьа нагахь нажаса елахь нажаса дӀаяккхар, полный дегӀа тӀе хи кхачийтар, иза фарз хи тӀера даккхарна фарзаш ду. Суннаташ хӀун ду хӀинца оцу хӀуманна? وسننه خمسة أشياء. Цуьнан суннаташ, фарз хи тӀера даккхарна суннаташ, уьш пхи хӀума ду. Дуьххьарлерниг التسمية, бисмал даккхар ду. والوضوء قبله, лийчале хьалха ламаз эцар ду. وإمرار اليد على الجسد, дегӀа тӀехула айхьа хи дуттучу хенахь, хьайн дегӀа тӀе, массо а дегӀа тӀе хи кхача дезаш ма вай, иза фарз ду элира вай. Ткъа и хи кхачийтар атта хилийта, и дика кхачийта, оцу дегӀа тӀехула куьг хьокхуш хӀума дар, иза кхоалгӀа суннат ду. والموالاة, тӀетӀа меженаш йилар, ахьа луьйчу хенахь хьайн меженаш тӀетӀа йилар. وتقديم اليمنى على اليسرى, баккхьа агӀо аьрру агӀол хьалха йилар. Уьш лийчара суннаташах ду. ТӀаккха бисмал даккхар ду элира вай дуьххьарлера суннат. ШолгӀаниг الوضوء قبله, цул хьалха ламаз эцар ду. Лийчале хьалха ламаз эцар. Цу хьокъехь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, пайхамара, алейхиссалату вассалам, Ӏайшас дийцина ду иза: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة توضأ وضوءه للصلاة. Пайхамара, алейхиссалату вассалам, ша джанабаталлин луьйчучу хенахь ламазан ша ламаз ма-эццара, ламаз эцара цо цул хьалха. Ламаз ша оьцучу хенахь, ламаз дан гӀертачу хенахь вай ламаз ма-эццара, лийчале хьалха ламаз оьций, тӀаккха лийчара иза аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха и ламаз оьцучу хенахь ши ког Ши ког ца буьллуш, оцу шина кога тӀе кхаччалц эца а эцна, тӀаккха лийча а лийчина, последний ши ког биллар иштта хьахийна. Но хьадисехь вайна гуш дерг ламазан ма эццара, ламаз эцар аьлча, массо а хӀума юкъадоцу когаш биллар цхьаьна. ТӀаккха иштта «كان يؤخر غسل قدميه» аьлла, иза Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ду, пайхамара ши ког биллар тӀаьхьататтар аьлла. Иза ши мнение ю цигахь, полностью ламаз эца мегаш ду цигахь, и ламаз ца оьцуш, полный ламаз ца оьцуш, ши ког, шина кога тӀе кхаччалц ламаз эцна, тӀаккха лийча а лийчина ши ког тӀаьхьара биллара иза а ду. КхоалгӀаниг إمرار اليد على الجسد, дегӀа тӀе куьг хьакхар, и хи цига кхачийта, тӀаккха хӀора чон бухе кхача вай и дезаш ду аьлча, ахь тӀе куьг хьокхуш хилча и кхачара дика хир ду иза. Оцу хӀуманна тӀе куьг хьокхуш хилар иза кхоалгӀа суннат дара вай. والموالاة, тӀаккха тӀе йилар меженаш, тӀаккха وتقديم اليمنى على اليسرى, бакъхьаниг аьрру агӀор хьалха йилар, уьш суннаташ ду вай лийчарна. Цунна тӀаьхьа йогӀуш, فصل في الأغسال المسنونة, суннат лийчарш аьлла. Лийчара суннат долуш йолу меттигаш аьлла тема ю иза. فصل في الأغسال المسنونة, суннат лийчарш. Муаллифас боху, رحمه الله: والأغسال المسنونة 17 غسلا. Суннат лийчар, суннат долуш йолу меттиг 17 меттиг ю. الجمعة, рузбан денахь лийчар ду, والعيدان, шина Ӏийдан лийчар ду, والاستسقاء, догӀа доьхуш, оцу хенахь лийчар ду, والكسوف والخسوف, малх бутт лаьтташ лийчар ду. والغسل من غسل الميت, таг лийчийна волу таг, дакъа лийчийна цхьана таг, и дакъа лийчийна волуш волчу таган лийчар суннат ду. والكافر إذا أسلم, керстаг ша бусулба дине веача, цунна лийчар суннат ду. والمجنون إذا أفاق, тӀаккха хьекъалчул дӀатилла волу, хьекъалх дӀатилла волу Ӏовдал таг ша хьекъале веача, цунна лийчар ду. والمغمى عليه إذا أفاق, иштта кхетам чуьра ваьлла, самалде вахьавеш волу таг иза меттавеача, цунна лийчар суннат ду. والغسل عند الإحرام, тӀаккха ихьрам тӀедехкале хьалха, хьаж дечу хенахь ихьрам тӀедехкале хьалха лийчар суннат ду. ودخول مكة, Макка чу вахале лийчар ду. والوقوف بعرفة, Ӏарафате ша вахале хьалха лийчар ду. ورمي الجمار الثلاث, тӀаккха тӀулгаш, цигахь тӀулгаш кхуьссуш меттиг ю хьаж цӀахь, и тӀулгаш кхиссале лийчар ду. وللطواف, тӀавафан лийчар ду. Уьш сунната лийчарш ду. Дуьххьалерниг الجمعة, рузбанна лийчар ду элира цо. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Бухари чохь деана хьадис ду: «إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل». Ша рузбане воьдуш волу стаг луьйчийла аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха оцу хьадисций лийчар ваджиб ду аьлла рузбан дийнахь. Иштта Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم». Рузбан дийнахь лийчар ваджиб ду массо а пхийттара ваьлла волуш волчу стагана аьлла. А салафашха цхьаболу Ӏеламнаха иза ваджиб ду аьлла лийчар. Амма мазхаб имам ШафиӀи иза суннат хилар ду. Иза дукхаболу Ӏеламнеха, дукхаболу салафашин мнени ю и суннат хилар. важиб хилар цхьаболу салафашийн мнени ю. ТӀаккха оцунна и суннат хилар церан далил Тирмизис дийцина хьадис ду: «من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت، ومن اغتسل فالغسل أفضل». Мила валахь рузбане вале ламаз эцнарг, иза дика ду шуна, аьлла цо. «ومن اغتسل فالغسل أفضل», амма лийчинарг лийчар гӀоле ду шуна, аьлла. Иза Тирмизис, Абу Давудс дийцина хьадис ду. ТӀаккха Муслимс дийцина: «ولو اغتسلتم يوم الجمعة», лийчина далара шу рузбан дийнахь аьлла, иштта иза ду. Оцу хьадисаша билгалдеш дерг, догахь Сахьихь Бухари чохь, Муслим чохь деанарг, иза важиб хиларе, суннат хиларе, дика хиларе вахьдоккхуш ду. Дукхахболу Ӏеламнехан, дукхахболу салафашийн мнени иза суннат хилар ду. Иштта шолгӀаниг иза шина Ӏийдан лийчар ду, элира цо. Шина Ӏийданехь лийчар суннат ду, хӀунда аьлча нах гуллуш меттиг и йолу дела. Цундела лийчар дика ду, قياسا على الجمعة, жумӀатана лийчарна тӀе а доьгӀна. ТӀаккха и лийча мегаш ду بعد الفجر, то есть Ӏийдане вале Ӏуьйранна лийча мегаш ду. Иштта истискъаан лийчар ду, то есть догӀа доьхуш нах ламазе вовшахкхетале оцу хенахь лийчар ду. Иштта цунна хьикмат а иза ду, иза нах вовшахкхеташ болу дела, боьха хьожа адамера ца яийта, цигахь нах вовшахкхеташ, ламаз деш и меттиг йолу дела. Иштта малх бутт лаьтташ лийчар ду. ТӀаккха الكسوف والخسوف, الكسوف малх лацар ду, хусуф бутт лацар ду. Иштта вай ма-аллара, цаьршинна лийчар суннат ду. Дакъа лийчийна волуш волу стаг лийчар, иза хьахийра вай, дакъа лийчийча лийчар. Дакъа лийчийна волуш волу стагана лийчар дика ду я важиб ду, цигахь ши къовл ду Ӏеламнехан. Имам ШафиӀи къадим долуш долу къовла, то есть старый, иза Мисре вале хилла йолуш йолу цуьнан мнени, иза важиб ду аьлла хилла. Джадида, то есть Мисре ваханчул тӀаьхьа хилла йолуш йолу мнени, иза ражихь дерг ду, иза оцу масалатангахь иза мустахьаб ду. Мустахьаб ду иза. То есть суннат ду иза. И суннат хилар далил Абу ХӀурайрас, радияллаху анхӀу, дийцина хьадис ду. Абу ХӀурайрас аьлла: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غسله غسل ومن من حمله الوضوء، يعني الميت. То есть Пайхамар, алейхиссалам, аьлла: дакъа лийчийнарг луьйчийла, амма и дакъа дӀадаьхьнарг, то есть барам лаьцнарг, цо ламаз оьцийла аьлла. Иза Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Тирмизис хьасан ду аьлла иза. Иштта сунната лийчаршаха кафира бусулба дине веача, цунна лийчар ду, элира вай. ТӀаккха цу хьокъехь Къайс ибн Ӏасимс, радияллаху анхӀу, أنه أسلم فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо иман диллинченаха хиций сидр олуш цхьа хаза хьожа йолуш хӀума хилла, оцунций лийча аьлла, амар дира цуьнга аьлла, и Къайс ибн Ӏасима бусулба дине веанченах. Иза Тирмизис, Абу Давудс дийцина хьадис ду. Иза суннат ду, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу нахе, кхиболу дине баьхкина нахе массаьрга ца аьлла цо, лийча аьлла. Дуккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь нах бусалба дине баьхкина, цо цаьрга лийча ца олуш. ТӀаккха иштта вай хьахийначу суннат лийчаршах дара. الغسل عند الإحرام, ихьрам доьхкучу хенахь лийчар, ودخول مكة, Макка чу воьдучу лийчар, والوقوف بعرفة, Ӏарафате вахале лийчар, ورمي الجمار الثلاث وللطواف, тӀаккха тӀулгаш кхуьссучу хенахь, тӀаваф дечу хенахь лийчарш. И хьаьжцӀа, хӀинца хӀара вай хьахийна шадерг хьаьж дарца хоттаделла ду-кх уьш. Ихьрам дехкар ду, Макка чу вахар ду, тӀаккха Ӏарафате вахар ду, и тӀулгаш кхиссар ду, тӀаваф дар ду. Уьш шадерг хьаьж дарца хоттаделла суннаташ ду уьш. Иццахьа ихьрама дуьххьарлерниг ихьрам доьхкучу хенахь лийчар ду элира цо. И суннат хиларехьа воккха, жима, стаг, зуда цхьатерра ву. Ихьрам доьхкучу хенахь лийчар суннат хиларехьа, жима, воккха, боьрша, стега, ша верг цхьатерра ву. И зуда хьайд йолуш я нифас йолуш елахь бен яц аьлла цигахь. ХӀунда аьлча, и бен ца хилар далила, لأن أسماء بنت قيس, Асма ибн Къайса, иза Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, хӀусамнана хилла иза, цунна Зулхьулайфехь йолуш нифас хиллера аьлла. فأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل للإحرام. Муслимс дийцина хьадис ду иза, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ихьрамана лийча элира цуьнга аьлла. Макка чу вахар ду. ТӀаккха Ибн Ӏумар, Ӏабдулла ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанхума, иза цкъа Макка чу ма ца вагӀара аьлла, إلا بات بذي طوى حتى يصبح ويغتسل ثم يدخل مكة نهارا. Ша цкъа Макка чу ма ца вагӀара иза Зу ТӀува олуш йолчу меттехь буьйса а йоккхий, Ӏуьйранна са хиллачул тӀаьхьа лийча а лийчина байна Макка чу ца вагӀара иза аьлла. Иза, тӀаккха, ويذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يفعله, цо алара пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума дора аьлла. Иза Муслим чохь дийцина хьадис ду. ТӀаккха иштта башха хила яц оцу Макка чу воьдуш волчу стагана лийчар суннат хиларехьа, иза хьаьж дан чу воьдуш валахь, иза Ӏумратан чу воьдуш валахь. Цигахьа башха хила яц. Иштта Ӏарафатехь сацар, Ӏарафате воьдучу хенахь лийчар, иза хьахийра вай. ТӀаккха цунна лийчар суннат хилар, рузбане вахар лийчар суннат хилар санна ду, хӀунда аьлча нах гуллуш меттиге йолу дела, оцу дегӀа тӀера хьожа, йиш дӀайоккхуш, хьацар хьожа адамера ца яйта. ТӀаккха иштта айяму ташрикъа тӀулгаш кхоссар хьахийра кхо, لأنه موضع يجتمع فيه الناس, иштта нах гуллуш меттиг ю, цундела цигахьа лийчар рузбанна, тӀаккха шина Ӏийданна, вай иштта нах вовшахкхетчу меттехь лийчар суннат ду ма-аллара, иштта суннат ду, иштта тӀаваф дар ду. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.